Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пенсин пухӑнса пыракан пайӗ миҫе процент пулассине суйлама ирӗк парӗҫ. Черчен те сӑпайлӑ, пултаруллӑ та ӑслӑ. Ах, мӗнле хӗрарӑм конкурс иртрӗ. Савнӑ мӑшӑрпа курава. Уяв тӗлне наци музейӗ парне хатӗрленӗ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ районӑн аталанма майсем ытларах. Ҫакӑнпа туллин усӑ курмалла. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗн иртнӗ ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май паян ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Сӗнтӗрвӑррисем пӗтӗмӗшле аптӑрамаҫҫӗ ӗҫленӗ, ҫитӗнӳсем те пур, терӗ Михаил Васильевич. Чӑнахах та Сӗнтӗрвӑрри районӗ малалла утӑмсем туса пырать. Кунта каларӗҫ ӗнтӗ хӑйсем, ҫакӑнта пурӑнакансен ҫынсем. Эпир хамӑр енчен хак паратпӑр. Мӗнле программӑсем паянхи куна йышӑннӑ, вӗсем ҫак программӑсене пурнӑҫа кӗртсе ял ҫыннисен пурнӑҫсене улӑштарасси пирки ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмешкӗн инвесторсене явӑҫтарни пӗлтерӗшлӗ пулнине кунта шута илмен. Хальлӗхе вара сухаламалли ҫӗрсен ҫурринчен ытларах ҫинче ҫеҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Фермерсене, ялти усламҫӑсене ку енӗпе ӗҫлемешкӗн вара ҫул уҫса пама тӑрӑшни курӑнмасть. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен наянланса лармалла мар, пуҫаруллӑрах пулмалла. Лару-тӑрӑва йӗркелесе яма хушатӑп, палӑртрӗ ҫирӗппӗн республика Пуҫлӑхӗ. Сӗнтӗрвӑрринче усӑ курнӑ коммуналлӑ пулӑшупа газшӑн тӳлеменнипе парӑмсем ӳссе пыни те пӑшӑрхантарать. Е йӗркеллӗ ӗҫлетӗр, е тухса кайӑр ӗҫрен, терӗ управляющи компани ертӳҫисене хытарсах Михаил Игнатьев. Тӗрӗссипе кунта тухӑҫлӑ ӗҫлемешкӗн майсем нумай. Район Атӑл хӗрринче ларать. Ма ҫакӑнпа усӑ курмалла мар? Пӗтӗмпех ӗҫе йӗркелеме пӗлнинчен килет. Сӗнтӗрвӑррисене ӗҫмелли паха шывпа тивӗҫтермелле. Ун валли ҫав шутра бюджет тулашӗнче те укҫа шырамалла. Ялти ҫынсем пурте шывпа, пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫеймеҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ программине Сӗнтӗрвӑрри районӗнче лайӑххӑн ҫирӗплетсе ҫитес вӑхӑтра, ҫитес ҫулсенче пӗр ҫулта куна тума йывӑр. Бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑрса, халӑх укҫи-тенкине ҫакӑнта ниме меслечӗпе хутшӑнтарса ҫителӗклӗ, пахалӑхлӑ шыва ҫынсем патне тивӗҫтерес ыйтӑва пирӗн татса памалла. Район ертӳҫисен халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илме вӗренмелле, вӗсен терт-нушипе пурӑнмалла. Чи ӗҫчен те уйрӑмах пултаруллисене республика Пуҫлӑхӗ паян патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Питӗ кӑмӑллӑ самант. Сӗнтӗрвӑрри хӑй те парнесӗр юлмарӗ. Иртнӗ ҫул пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн ӑна чи тирпейлӗ те симӗс хула тесе йышӑннӑ, пӗрремӗш вырӑн панӑ. Шупашкарти 45-мӗш шкул ачисем тинех бассейнра ишме пултарӗҫ. Унти шыв кӳлмекне нумай ҫуллӑха хупнӑ хыҫҫӑн шӑпӑрлансен пӗр спортзалпа ҫеҫ ҫырлахма тивнӗ. Халь вара пысӑк та ҫӗнӗ бассейн ачасене хаваспах кӗтсе илӗ. Бассейна уҫма хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та килсе ҫитрӗ. Чи пултаруллӑ та хастар ачасем Шупашкар хулинче, савӑнтарчӗ шӑпӑрлансене вӑл. Вӗсем вара физкультура урокӗ малашне тата та хавасрах пуласса кӗтеҫҫӗ. Эрнере темиҫе урок ишме май пулсан тата та аван теҫҫӗ. Кашни спорт тӗсӗ ҫынна хӑйне евӗр аталантарать. Сӑмахран, шахмат пуҫа ӗҫлеттерет, хӑвӑрт чупни ӳпкене ҫирӗплетет, ишни организма пур енчен аталантарать, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Ҫакна 45-мӗш шкулта вӗренекенсем часах туйса илӗҫ. Бассейн ултӑ метр сарлакӑш, 12 метр тӑршшӗ, тарӑнӑшӗ метр ҫурӑ. Пирӗн шкул ачисем питӗ спортпа туслӑ. Шкулта ӗҫлекен ҫӑмӑл атлетика, баскетбол, волейбол, аэробика, гимнастика секцийӗсене питӗ нумай ача ҫӳрет. Вӗсем пире Раҫҫейри тата республикӑри иртекен соревнованисенче ҫӗнтерӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Малалла ачасем ишев соревнованийӗсенче те пысӑк ҫӗнтерӳсемпе пире савӑнтарасса шанатпӑр. Кунта бассейн унччен те пулнӑ-ха. 20 ҫула яхӑн ӗҫленӗ хыҫҫӑн 2007-мӗш ҫулта хупӑннӑ. Бассейн хуранӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Иртнӗ ҫул республика бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ тупса юсав ӗҫӗсем ирттерме май килнӗ. Пурӗ 10 миллион тенкӗлӗх тӑкакланнӑ. Халь вӑл 45-мӗш шкулта вӗренекенсен ҫеҫ мар, кӳршӗ шкул ачисене те йышӑнма пултарать. Унсӑр пуҫне хула шайӗнче ӑмӑртусем ирттерӗҫ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Раҫҫей Правительстви пенси тытӑмӗн аталанӑвӗн стратегине йышӑнчӗ. Унта 2030-мӗш ҫулчченхи тапхӑра палӑртса хунӑ. Ҫавна май пенсие шутласси те, тӳлевсем те улшӑнаҫҫӗ. Стратегин пӗрремӗш тапхӑрӗ мӗнле пурнӑҫланнине пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Вӑтам пенси пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен икӗ-виҫӗ хут пысӑкрах пулмалла. Стратегин тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Организаци-предприятисемшӗн пенси фондне яракан тӳлев хальхи пекех пулӗ. Улшӑнусем уйрӑм предпринимательсене пырса тивӗҫ. Вӗсене тара илнӗ ҫынсемпе танлаштарӗҫ. Паян вӑхӑт ҫитмесӗр пенсие тухакансенчен 80 проценчӗ ӗҫе ҫӳрет. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем ӗҫлекен предприятисем фонда ыттисем чухлех тӳлеҫҫӗ. Эппин, ҫак пенсионерсене ыттисен шучӗпе тытса тӑраҫҫӗ. Малашне ку ҫитменлӗхе пӗтересшӗн. Сиенлӗ ӗҫ вырӑнӗллӗ предприятисен пенси фондне яракан тӳлевӗ пысӑкрах пулӗ. Ҫакӑ ертӳҫӗсене ӗҫ вырӑнӗсене лайӑхлатма хистемелле. Тата ӗнтӗ стратегинче ҫавӑн пек палӑртнӑ. Енчен те организаци хушма тӳлев тӳлемесӗр ӗҫре, ҫак ӗҫре ӗҫлекен ҫынсене укҫан хушса компенсаци парать пулсассӑн тата ытти ҫӑмӑллӑхсем, гарантисем йӗркелет пулсассӑн хушма взноса тӳлемесӗр те юлма пултарать. Но ун ҫинчен коллективлӑ договорта или уйрӑм договорта ӗҫ договорӗнче палӑртса хӑвармалла. Пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева республика кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӗ. Ах, мӗнле хӗрарӑм! Ҫакӑн пек ятпа мартӑн саккӑрмӗшӗ умӗн пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Пикесен юрри-ташшине арҫынсем хак пачӗҫ. Ах, мӗнле хӗрарӑм! Ҫакӑн пек ятпа март уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ умӗн Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнче конкурс иртрӗ. Ӑна хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе Шупашкар хула администрацийӗ йӗркеленӗ. Унта производствӑра, социаллӑ пулӑшу паракан, сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакан ҫичӗ конкурсант хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен пултарулӑхне хак паракансем вара арҫынсем. Жюри председателӗ, хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов. Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Алина Тимофеева диспетчерта вӑй хурать. Конкурса вӑл ывӑлӗсеннипе хутшӑннӑ. Заводра ӗҫлекенскер общество пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Нумаях пулмасть ҫамрӑк специалистсен хушшинче иртнӗ ӑмӑртура иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Эпир хамӑр пӗрле ӗҫлекен слесарь-ремонтник Порфиров Олег, ҫавӑнпа вальс ташлама шут тытрӑмӑр. Ӗнтӗ питӗ хытӑ тӑрӑшрӑмӑр, паян шанатпӑр пулать пуль тесе, ҫӗнтеретпӗр тесе шанатпӑр. Ну, мӗнле пулать. Нина Иванова ҫак конкурс йӗркеленӗренпе пӗрре те сиктермен. Вӑл кунта пур ҫамрӑкшӑн та тӗслӗх. Хастар хӗрарӑм Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва кайма хатӗрленет. Юлташӗсем ӑна ятран мар, Бригантина Высоцкая, профбосс, сад агрономӗ тесе чӗнеҫҫӗ. Куншӑн кӳренмест вӑл, юлташӗсем хастарлӑхне мухтанине ӑнланать. Тивӗҫлӗ канура пулин те вӑл пӗр вырӑнта лараймасть Нина Андреевна. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗпе аппаланать, ваза, кашпо ӑсталать. Конкурса хутшӑннӑ хӗрарӑмсем пурте маттур та пултаруллӑ. Сумлӑ жюрире ларакан арҫынсем хӑйсен тивӗҫӗ пирки мансах вӗсемпе киленсе ларчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Люди, прошу, не Чӑваш пикисене телей сунатӑп, ама ҫынсен несӗлӗнчен вӗсем. Вӗсен илемӗн вутӗнче ҫунатӑп. Вӗсем пур чух телейлӗ ман кунсем. Этемлӗхӗн черчен ҫурин илемне, сатурлӑхне, ӗҫченлӗхне халалласа поэтсем миҫе пин сӑвӑ ҫырман-ши? Чӑнласах мухтава тивӗҫ хӗрарӑмсем республикӑра та сахал мар. Вӗсенчен пӗри пирки пирӗн тепӗр сюжет. Элӗк районӗнчи Ҫирӗккасси ялӗнче пурӑнакан Мария Ефимова хӑйӗн пирки хӗрсен атаманӗ тет. Ҫамрӑк чухнех тӗрлӗ конкурсра хастар пулнӑ вӑл, тантӑшӗсене клуба илӗртнӗ. Пенсие тухсан вара тата та ытларах хӑпартланса кайнӑ. Халӗ чун киленӗҫӗ валли вӑхӑт тата ытларах-ҫке. Мария Никандровна тӗрлессипе кӑсӑкланса кайнӑ. Ку тӗррине пускиле каясӑн куртӑм та исе килтӗм. Тӗрӗс тесе шутларӑм. Ҫампаккисене тупап та тӗрлес килет, кӑмӑл пур. Халь кӑна эсир хӑҫантанпа тӗрлетӗр? Эп уйӑх пуль уйӑх тӗрлеп. Концерта ҫӳремелле, ун чухне тӗрлемастӑн. Клубсене ҫӳретпӗр кашни каҫ. Мария Ефимова Ахпай халӑх фольклор ушкӑнне ҫӳрет. Хӑйӗн тӗррисемпе вара вӑл районти пур курава хутшӑнать. Кунта ҫынсен ал ӗҫӗсене пӑхса ҫӗнӗрен ҫӗнӗ шухӑшсемпе таврӑнать. Хатӗрлес килет, кӑмӑл пур, чӑнах та. Вот кунӗпе ҫапла мӗн туса ларӑп эп. А миҫе сехет ларма пултаратӑр ҫакӑн пек? Ма, кунӗпе ларӑп эп. Пасара кайсан Мария Ефимова ҫӗнӗ тутӑр туянмасӑр килмест. Вӗсене сутсе тӗрлеме ҫип тӑвать вӑл. Тепӗр чухне упӑшки те пулӑшать-мӗн. Ал ӗҫӗпе аппаланма вара Мария Никандровна ыттисене те хавхалантарать. Кӳршӗ-аршӑ хушшинче те тӗрлекенсем йышлӑ халӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Халӑх шухӑшне тӗпчекен Раҫҫей центрӗ мартӑн саккӑрмӗшне арҫынсем мӗнлерех йышӑннине ыйтса пӗлнӗ. Вӗсенчен ытларах пайӗ ҫак кун ҫывӑх ҫынна ырӑ тумалла, кӑмӑла ҫӗклемелле тет. Ку пысӑк тӑкак тӳсмелли кун. кун текенсем те пур. 2% ҫапла хуравланӑ. Республикӑри арҫынсем хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене, ӗҫтешӗсене мӗнпе тӗлӗнтерме хатӗр-ши? Регина Кубайкина ыйтса пӗлнӗ. Ҫак куна календарьте ахальтен хӗрлӗпе сӑрламан. Кил-ҫуртра, ӗҫре, вӗренӳре тирпей, илем, хӑтлӑх кӗртекенсен, хӗрарӑмсен уявӗ ҫитрӗ. Чун-чӗререн хамӑн юратнӑ арӑма ҫак пӗчӗк чечек ҫыххипе пӑртак кӑмӑлласшӑн. Юратнӑ хӗрарӑмсем, аннесем, аппасем, йӑмӑксем, ачасем, хӗрачасем, пурне те сире 8 март ячӗпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра только телей сунатпӑр, савӑнӑҫ, сывлӑх ҫирӗп и пур ҫӗрте те сире ӑнса, ӗмӗчӗсем ӑнса пыччӑр. Эп хамӑн юратнӑ мӑшӑра Машӑна 8 март ячӗпе питӗ пысӑк парне илсе паратӑп. Эп ӑна питӗ юрататӑп. И сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Савӑнӑҫ, телей. И чтоб вӑл мана пурринчен те, если эп ӑна темскер тунӑ пулсан, пускай мана каҫарать. Эп ӑна питӗ хытӑ юрататӑп. Хӗрарӑмсене 8 март ячӗпе питӗ пысӑк салам каласшӑн. Ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ пурнӑҫпа пурӑнма пултӑр. Семьера лайӑх пурнӑҫ пултӑр. Эсир вӗсене валли мӗнлерех парне хатӗрленӗ? Вӗсене парне мӗн ҫи-пуҫ, укҫа панӑ. Ман мӗн пур, хӗрача пур. Вот. Ӑна каҫарс. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне Чӑваш наци музейӗ те парне хатӗрленӗ. «Пикепе музее» ятлӑ акци иртет кунта. Вӑл ыран пуҫланӗ, 3 куна пырӗ. Наци музейне е курав центрне пикепе килнӗ арҫынсен билет укҫин хӑйсемшӗн ҫеҫ тӳлемелле. Унсӑр пуҫне уяв тӗлне ятарлӑ программа пулӗ кунта. Кашни музея килен кураканшӑнах мастер-класс тумалли май уҫӑ. 13 сехетре пылак роза хатӗрлеме май пулӗ. 15 сехетре вара кашниех декупаж техникинче турилкке илемлетме пултарӗ. Хула ҫыннисене интернетпа, кабель телевиденийӗпе тата телефон ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтерекен Дом.ру компани хӑйӗн абоненчӗсемпе яланах ырӑ хутшӑнура. Уяв умӗн вӗсем те халӑх кӑмӑлне шута илсе пирӗн пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем кӗртмешкӗн васкаҫҫӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, ҫывхарса килекен уяв ячӗпе сире. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансемпе ҫывӑх туслашнӑ «Р-Телеком» холдинг компани халӑхран ытларах Дом.ру ятпа пӗлеҫҫӗ, ырӑ хыпарсемпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Юлашки вӑхӑтра пур ҫӗрте те пысӑк пахалӑхлӑ курав кӑтартакан телевидени, HD-каналсем пирки калаҫаҫҫӗ. Дом.ру абоненчӗсем те цифра телевидени пирки час-часах ыйтаҫҫӗ. Акӑ тинех Нумайӑшӗ ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗме пуҫлать тесе паян ҫирӗппӗнех калама пулать. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта Дом.ру ТВ цифра телевиденине хута ямашкӑн халӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. В рамках подготовки к запуску нового продукта Дом.ру ТВ. Ҫӗнӗлӗх ӗҫлесе кайтӑр тесен пирӗн абонентсен хӑйсен телевизорӗсен настройкине хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртмелле, каласа парать «Р-Телеком» холдинг компани филиалӗн директорӗ Екатерина Путилова. Мартӑн 11-мӗшӗнче хӑш-пӗр канал сирӗн уҫӑлмасан та пултараҫҫӗ. Ун вырӑнне хура экран тухма пултарать. Ҫавӑнпа телевизор кӑтартма тытӑнтӑр тесен сирӗн алла пульт илмелле те менюна кӗрсе каналсене автонастройка урлӑ тепӗр хут шыраттарма тытӑнмалла. Енчен те кам-тӗр хӑй тӗллӗн ҫакна тӑваймасан вӗсен 8, 800, 333, 70 00 телефонпа шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтмалла. Сире специалистсем тӗплӗн ӑнлантарса парӗҫ. Ҫапла майпа эсир пурте юратакан Дом.ру хӑвӑр кӑмӑллакан телеканалсене чи пысӑк пахалӑхпа пӑхмашкӑн май туса парать. Тунтикунтан тата КХЛ, ТВ-1000 Экшн, Наука-2, ЮТВ-21 каналсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа малашне хула ҫыннисем Дом.ру ҫинче 65 канал курма пултараҫҫӗ. Пысӑк парне пуриншӗн те, уяв умӗн уйрӑмах пирӗн пикесемшӗн. Милые девушки и дамы, я поздравляю вас с 8 марта. Желаю в этот праздник весны, чтобы в ваших домах было уютно, чтобы ваши мужчины вас радовали не только в этот день. Здоровья, счастья и улыбок.